En instantes comienza. Sonidos del nuevo milenio. Es la hora 10. Esta es MS 257, Radio Nacional Mandestovia, en su canal internacional de frecuencia modulada de 99.3 MHz. Transmitiendo desde la isla de Restonia Varejo, en los dominios en el Océano Atlántico de la República de Mandestovia. Ejecutivo comercial. Cucutesterot. Los tuyos se merecen lo mejor. Por eso, apuesta por productos avícolas de la más alta calidad. Pollos Mazorín. Calidad que avala tu elección. Avenida Atlántica 1732. Restonia Varejo. Mar, sol y arena. Gastronomía, cultura, diversión. Descansa, disfruta, volvé a vivir. Restonia Varejo. Verano todo el año. La Empresa Nacional de Energía de Mandestovia informa que, gracias al incremento sostenido en la producción de los usuarios generadores y al uso racional de electricidad, se amplía el horario de servicio en toda la isla. Cada kilovatio que ahorramos y cada kilovatio que generamos nos permite seguir creciendo. En EMA, la energía la producimos y disfrutamos entre todos. Los siguientes son minutos exclusivos de... Lo tienes. Lo sientes, las sensaciones que hay en Coca-Cola, riendo, es sentir de verdad. Sonidos del nuevo milenio. Comenzamos una nueva hora con rock y pop internacional del 2000 hasta hoy. Estrenos exclusivos, artistas alternativos y las figuras más consagradas de las últimas décadas. Sonidos del nuevo milenio. Música que tiene algo que decir. En instantes, seguimos con más. Sonidos del nuevo milenio. Seguimos buscando detalles únicos para que descubras un sonido nunca antes visto. Ajusta el volumen y disfruta la experiencia RNM con auriculares. RNM 99.3. Logística en estudios. Dobrinka, Barrio Kolaskova. Viví el verano todo el año en Restonia Varejo. Disfruta la isla en Hotel Solimar. Hotel Solimar. Descanso a toda costa. Si elegís Lago Marcino, elegís comodidad, ubicación y tranquilidad en Restonia Varejo. Un complejo de alquiler temporario con todos los servicios, pensado para que tu estadía fluya sin complicaciones, en cualquier momento del año. Cuando todo queda cerca, playas, centro, salidas, compras, el descanso se disfruta de verdad. Eso es Lago Marcino. Promueve Arroyo Salgado, agente inmobiliario. RNM Reels. He empezado a ver una miniserie en Netflix que creo que os va a gustar mucho. Así que si estás cansado de buscar y buscar qué ver en la plataforma, tiene solo 6 capítulos y es un absorbente thriller basado en hechos reales. La historia sigue a un grupo de funcionarios de aduanas británicos que ante el aumento brutal del tráfico de drogas son reclutados para una misión secreta del gobierno: infiltrarse en redes de narcotráfico muy peligrosas. Estas operaciones encubiertas se vuelven cada vez más peligrosas ya que los protagonistas tienen que vivir una doble vida constante. Una de esas series donde la tensión no baja nunca. Ambientación oscura, diálogos tensos y esa sensación constante de que los van a descubrir. Leyendas está entre lo más visto de Netflix y es ideal para hacer un maratón. Una voz. Un mensaje. Una señal que recorre toda la isla. Radio Nacional Mandestovia. FM 99.3. Todo el fin de semana. Logística en estudios. Dobrinka, Barrio Kolaskova. Los siguientes son minutos exclusivos de Helados Glutifucci. El sabor del verano. Ahora seguimos con más. Sonidos del nuevo milenio.
Lo más nuevo. Lo más reciente del mundo de la música. Una auténtica degustación de nuevos sonidos. Estreno en RNM. En instantes, seguimos con más. Es la hora 10, 30 minutos. Una voz, Un mensaje. una señal que recorre toda la isla. Radio Nacional Mandestovia. FM 99.3. Una cosa de loco. Bajo la dirección de Roberto Aguinaldo Mansalva. Sintonice Matc, Mandestovia Televisora Color, Canal 7 de Televisión Digital Terrestre. Matc, la visión única. Más de 50 máquinas arcade clásicas de los años 70 y 80 te esperan en un amplio salón, en pleno centro de Restonia Parejo. Desafía a tus amigos en una partida de pool y vuelve a esos juegos que hicieron historia. Olvídate del celular por un momento. Arcade Club. Porque los clásicos siguen en juego. La Empresa Nacional de Energía de Mandestovia recuerda que continúa vigente la reglamentación que establece la incorporación de techos solares en nuevas construcciones. Además, se encuentran disponibles líneas de crédito para la adquisición e instalación de paneles solares destinados a usuarios generadores. En EMAT, La energía la producimos y disfrutamos entre todos. Los siguientes son minutos exclusivos de la frescura tiene gusto a glutifuchi. Helados Glutifuchi. El sabor del verano. Ahora seguimos con más. Sonidos del nuevo milenio. En instantes, seguimos con más sonidos del nuevo milenio. Es la hora 10, 46 minutos. Todo el fin de semana. RNM 99.3. También en el canal 22.3 de Televisión Digital Terrestre. Abre las puertas a nuevas oportunidades con English World Center. Mejora tu confianza, amplía tus horizontes y prepárate para el éxito global. Con clases dinámicas y profesores nativos, tu progreso está asegurado. English World Center, de la profesora Margaret Beecher. Transforma tu futuro hoy. Lo de Gilla, pastelería artesanal para todos los paladares. Refinada elaboración a cargo de María de las Mercedes Boya Ponte de Murano. Gilla para los amigos. Lo de Gilla, Para que el buen gusto siempre acalle las malas lenguas. RNM Restonia Parejo acerca tu mensaje a miles de oyentes locales y turistas. Con nuestra cobertura local y alcance mundial online, tu publicidad llega más lejos. Haz que tu marca se escuche. RNM Restonia Parejo. Integrante de la red oficial de multimedios de la República de Mandestovia. De nuestra programación. En la próxima hora. Y más tarde. Radio Nacional Mandestovia. Los siguientes son minutos exclusivos de su atención, por favor. Consulte a su parapsicóloga amiga antes de exponerse al siguiente segmento de nuestra programación. Consulte hoy mismo a Margarita González, Estamos de regreso con Sonidos del nuevo milenio. Estreno. Estreno en RNM.